no in case Oo. nga kayat mo to nga kwa DJ mo to DJ black time nga DJ nga per month nga once a week baka may matlang no duata kas pangarigan so divided by Divided by 2. to DJ kat 3,000 lang Yung di yeah, at least may matlang dita siya nga talaga mano mapapanakot ka sa pulak matlangat ti kabatuham. mahit lo nga damot lang ti kadwa mi jay nga Yung kamalos manong Android. wen isumot wen iso di jay Kwenta iso kakalanan Jomaron awan no live cut. Medyo maawanan tati baga. wen karkaron no ko Siya kanakan. By the way, we're live na. Live. No, we're recording. So, manipod sinlas ay doy nan ngalatan ta sino nan bisbisiya mo duwaning eh. siguro ka agsiputa katay mo't iti dati nakapalpalabas nga pandemic iso nga kwalata as lang nga recovery lata Recovery. i-recover tayo lata di jay pinag maging regular kumanti trabaho Regular, tayo normal, talaga nga di pandemic at zero nga talaga ti kwa ti entertainment So, adatatan na gid da bars. so naka-open na nagijay dagda do mga bars so mabalinon Manibaga ka tadi sa sinakopen isa. Kinabuyan. Ayan. Open. At least di jay dapayan open lulabay nga kunada open Nga but control mostly niya. Control lang ta rin ipagaw. control lang tamat ay kilang control lang di tao Oo. ngam ti kadon tata acoustic Acoustic. Yeah. So magadi ba? di prefer doon acoustic so to avoid sisiwit dancing Mabalin na tamot. Wen mo to ren acoustic ka no irak ko di acoustic ko ag Mabalin, sisiwit talanta Sino din mas prefer mo? Banda o no acoustic? siguro kanyak mas prefer ko di acoustic Okay. kasi haanak ko nga ag-effort nga makipractice ije banda. Ayun, tayo wala pa lang din aside from jay presentation proper. When Ag-practice kayo pa. when piman. Iso nga no kasi nga dandanin when no amo mi nga kasapulan nga ag-practice kami at least sa sarili mi lang yung practice. Anytime nga da kami jay balbalay mi ag-practice kami. Solo nga practice. Kana ahaanan nga kasapulan nga i-adjust mo di jay timings mo ijay banda. Ayun, tadi ito na rin. Ada sarili mo na. Sarili mo nga Your timing, own. when your own. And Ada ba ti wadat ba din ka? Siyempre pa nagkakampanya ko. Manamamag kayo mo lang si Jingle. jingle, of course. Nilimitak lang nga talaga nga agtanggap iti jingles tabi super busy. Super busy. Ti nararamidak mo lang ti jingles ko din kakadwa. Da kayo sin ay partido yun. And yeah, napan is istoryaan, non-file kasi candidacy for For board member, board distrito. member distrito. Nya kadi nga munisipyo ti distrito. Lagi ti 8 munisipyo nga Sina North. when northern part of Benguet kat iso jadi distrito nga from Trinidad Trinidad Pangatong ganat ke Mangkayan, Bakon, Kibungan. Kibungan, Atok, and Bugyas, and Tublay. Ayan. So, the last election tin maray ka. And then, my question here is, why run again? Oh, why run again? Why walk again? Why walk again? Try and try. Until oh yeah, sure. Until you succeed. Well, dito gaminti talaga nga may samot nga punpuntuon nga dito naging trabaho tayo bilang musikero nga nagserserbi ka riti kakailyan tayo in music means nga panagtrabaho. Ket ada dito pala ang kunak nga no maging elders at of course kasapol naman siguro nga sumagpatak mo't basit iti nangat nga tukad ti panagserbi. So
from singing service kaslakasay mapana kumamot iti public service nga agserbi tayo ijay Capitol. Singing service, ano niya tikas lang i-classify mo dyan singing service nga kung ano din. Singing service, I called it singing service. Agsipod ta makita nga babaen lang iti panagkantakot adamot ti maaramid tayo, mai-contribute tayo. Maipanggap iti community, of course, data entertainment, maikadwa, data tourism, maikatlo, DJ service tayo nga i-tutor, isuro ka DJ talented nga youth tayo, amin nga music talented people. Nga dati dream namot nga maging professional musicians. So through singing, so rin kalamadoy, tutoring. Through singing, tutoring, kat makapag-service tayo. Tutoring. Mentoring, ako na lang. Yes. English, mentoring. And then, lalo na unay dito, siyempre, jay concert for a cause, kahit nga sa entertainment. May sadya, kadakalan niya. Ayun. Dahil tanjay may sa nga ikarkari tayo nga intay inara-aramid iti mano nga tawon iso dahil jay concert for a cause para kadig iti nakukurapay nga mas masakit tayo nga anda nga kaya nga mga paagas ti bagbagde no anda nga makaya di jay agas ba kasi no totoo mo duani ka di ka man na ikon ka man natulungan you through concert for us. I don't know. Also sa kung maibaga ngam talaga ti for sure million. Agsipod ta almost moten nga almost more than 20 years. For 20 years nga concert for a cause. Ada dagi jada do mga time o nga tawon nga hanunay nga active. Ada man dagi jada do mga tawon nga ayo agsasaruno ti masakit. Haan lang nga di masakit masakit no di kita gajay fundraising ti estudyante. Ada dagi jay estudyante nga naga-permit ti projects mi masapong nga aramiden mi kanon daytoy ket ni kasapulan kami ti gamit ket we need funds kunada. So, invite ka sa Sindong, tapno agree tayo ti fund through concert. So, fundraising di jay. May kadwa siguro tapno, idadirisyon. Sure. Dahil ti manon project ti i-eskwilaan. Ayaban nak jay teachers, kami manon i-consultant, jay balakbak iti, jay pavement. Ag fundraising kami. Lastly siguro, nga ada dumapay nga concern nga kami concertan kada ito church construction improvement mutlaeng for religious sector niya. Haan lang papastor pay kinadkadwa ka nagkon-concern jay bugyas. Magamot di simbahan, di man bunong gabi na. Na. No, simbahan, di man bunong. Sigurado, yung konsertan niya. Sigurado na ito. Apan, may indayungan. Yung anyan tima ko namin jay sino di may comment mo or song bata salud-sudok na lang ganda kayo tay si kamo din sa musician. Wada nga di usay critic da si panggap si concert for a cause. Yes. Ay adit no kamani na lang nadngak na yan bugyas mga panganak sinaminsan but way nadungok ay sa irak laylay doon na ya tano ano kayan man concert for a cause dayan no kamana dit na lang no lay doon da tumulong kay diretso da simpilak tano man concert for a cause dayan bayadan damot lang din ay musikiro yan kaman basi-basit din amoy sin ay ano ka sin may concert kaman natnat ka na ililan niya nana arak mailan arak maano sinudi yan o official di munisipyo di or anak mo basta sino di comment na dengdengak lang tawada da sin bangir ay table sino di comment mo sin kamana di question man data in padas mimet nga nag-organize lang apan ag-solicit without say in concert awan mat hanga nagbalin kaya talatang daklat ta di jay impact nga adati buyaen da nga umayan da adati kayat nga apan buyaen ni Sindong tapno
maliwliwada mo. Mm. Nga at the same time, makatulong na. So meaning to say, kaman no... Although, i-welcome me. Oo. Ada tidak dumapi man nga, i-welcome me nga, ano ko na nga, ada inalak nga ticket dito yan. Nga minsan nga, i-submit ko kada kayo, itid ko ni masakit. Oy. Okay. Okay, good. That's good. Idin so ka masakit. Oh, that's good. Ngam, no DJ pulos nga awanti ticket, nga awanti nakakabil nga concert tapos surat laeng. Nga apan kami ag solicit. Hanmat handa nga hanmat. Mas dikit nga sound guard, mas dakdak pa din ay maalayo, ay maidawat yusin, ay masakit no true concert. Kaysa Yes. solicitation. Kaysa DJ solicitation. Yak mo siguro mo lang nga no na umada iti concert at aday man nga na umada iti solicitation. Ay wala. Kanya pure. Pure nga solicitation. Ngam nula o kan tayo iti entertainment. Yeah. Kat kaasin na mo't kot nakita da DJ performer kot kaya tang apan buyaan. Okay. Dagi jada dumamot, sige, kung anuhan kong nagatangan, ay nuhan na kamakapan, di itid ko kadagi jay mahiling apan nagbuya. So, adangay DJ nga ka. Kaman mo bali na yan ka mo, taptapiak taman proposak, manamag ko is pelikulayo, adi kada, yan tawag na jay, parang concert for a cause with a movie. Wow! Mabalinot di ay, di ba? Mabalinot. So, at least nga tayo entertainment nga rod. No bakon concert, mabalin mo tayo movie, din proceeds the movie, may ay... True. Ano ka? Uy, mabalimot nga pasureta. Sino di common ay kaman ano kada ngay gamin, kaman na ibagbagada ay comment da. Anak lang amo apo no sinudom ay group di musicians kato, ada gamin din medyo, you know. Dajeti pagkuanti concert for a cause. Ada dagi jay nyangay tao tayo siguro, so very tempting na talaga kami Karkaro no kita jay nagadupi man ti imagine ni Raul Biray no wakot kas tayo iso na nga uro lang kas na piman nga bilbilangon di isad-submit da ngay nga koleksyon kas na 100,000 50,000 kas jay. Kasi ikabil na nga kasi ito no Juan, umayngag pa so DJ masikitan. Inkaltas min DJ expenses. Kasi ihawan na click. Kasi DJ ko na very DJ ko na magayam. Very tempting. Tada DJ. Kunam ata ni Raul DJ. Ngom na DJ dadu mga kadwata yung siguro medyo mahina. Mangrugi. Ada talagang ada DJ. Alaman ba si tita kasla inga nga ibos. Na ibos nga han nga napuputan. Akseptaron tayo data. Iso nga dati mo lang mangilaklakad iti concert han nga basta-basta nga ipalakad iti hantay nga matalek. Kailangan matalek tayo matawag DJ tao. Talaga nga dapat at recorded recorded. Sinanggap nakalista amin sa tapos. Yes. Tyson, siya nga di madadaulan din ay, well, nuhan nga raramidan jay group mo, raramidan tinado mga grupo, sino nga di ka mas madadaulan di concert for ako. Medyo, syempre, sinay na naitaptapiak sindo ay filmmaking dahil medyo ada rin na kayo istoryak mo lang gamin ngayon. Ay kas jay. Ada mo ti tukong-tukong na lumamingsan gamin kayam. Iso timang dadaol, Jay. Iso timang dadaol. Iti kakasyay. Iso nga, ureda kami mutlaang, na kami mutlaang nga performers. Kung namin nga, han kami nga gigan. Ipaigam niyo, ijay dapat nga mangigan. When tano nalpas deta, sige, i-hand over tayon. I-hand tayon ijay masakit o no ijay agkasapulan. Of course, minus the expenses because if you organize something, dati, expenses na nga. Ada nga agpasuti expenses. Ngam talaga nga, ijay concerts ko. Ijay concerts ko. Itap no, ijay yung isample ko ijay concerts ko. No, han nga nagtrabaho, dagay ticket sellers unay. As in nga, kwakot makita mi nga isang sangbuton mi nga kasla kota kuma nga at least kung mga 50,000 ko. Ay, isang salbit mi kurang. Talaga nga bunutin mi DJ mapan kuma kada kami. So mabalin nga adati ko na nga ag-volunteer nga uri hanon kanya kun kunana. Uri mo lang siya nga may sawan.
Ta sikaman di jay mapan ka ijay masakit. Di ay ti ko na nga singing service nga talaga ay singing service Eric na. Sikaman di mapan ijay masakit nga nakalakanga nga di masakit nga agasapulo na ti kastoy. Ay matats kamot eh. Uy. Matats kamot ko kunam nga no adapay lang kumanan dando mga inayon ti tang masipaw tayo talagang ito tayo tap malpas kasi di jay lang mut papiman han nga DJ forever DJ nga apan dumawat dawat once nga naagasan mo takot ay ket nalpas mo tan ati problema Wala yung tulong mo pa Sponsor time. So this podcast is brought to you by Dems Auto Performance. Dems Auto Performance Shop offers automotive servicing. And very clear sila ng kahit anong klase ng sasakyan. Huwag lang eroplano. Located at Alapang Latrida, Benguet. Of course, they also offer off-road servicing. Sa mga naglalaro ng off-road, gusto mong pa-convert ang sasakyan sa off-road, you can visit Dems Auto Performance at Alapang Latrida, Benguet. Or you can also visit their Facebook page, Dems Auto Performance. Panglaglagi panda kon sika. Uy. So, hindi talaga nga singing service. Hindi, singing service ay kan service ay kan kananta ko pinadpadas yung jagi da di karkaros in the pandemic edi Facebook live concerts. yes At least adamat adamat idi tidadakkel so far nga na inay na yo nak iti online concert for a cause ket of course ni Raul Biray. May ikadwa dati binadang piman, binadang group nga nainay na yun nakpiman ko. Iso dagi dadakkel. Ngam siya haawan haan unay nga epektibo kanyak ti online. Talaga nga aktual nga ijaya ka stage nga ijay kami mangayab kami iti audience tayo. Iso di jay makita nga at least adati ma-erase tayo. Wada ba dipiktunan na kayo performer no dindi ngay syempre no Facebook live ket camera lang mate. Tapos no day live audience wada ipiktunan na kayo de ano ka no at least sino mas may met siguro na kayo din ay wada di audience na. Of course. At least mag-boost mo lang si energy mo. Kunam kidita kwa nasansanay kami nga perform ga po iti VCDs iti video CDs nga kamera lang ti kanayon nga gikitaan mi nga nagiti movies. Iso nga iso di nasansanayan mi iso nga mamingsan may palpalagip nga ay winya ijagay ayan ti audience. Akit kita kaut kas lang awan ti audience iso nga as lang wala lang ngam no makalagip ka ay win ada ganti audience ijay baka thousands ba ti audience thousands kasi yun han lang nga Pilipinas abroad yan kaduan samot kanda kayo kot abroad ti Facebook live yan ada din mailiw sinay kan tayo ay ano ka ijay ayan piman ijay Noro ayan ni Noro. Mostly nga tinakita piman nga mang patronage kanya no panggapit concert for a cause kat abroad yes. abroad piman. So, numbers of sponsors scroll ijay screen. So, kita ni puro abroad. 5,000, 2,000. Aga, sumbi man, hindi ko ankot. Mabuti, 150,000, 200,000. So, palpalakpak kami nun. Abi man kada Raul idi. Ita tada ito latest nga online concert mi. Iso dito DJ, simple lang inararamid mi dito yung mga one month before campaign. Dito inlakad piman ni Patrick Alcido nga may isang announcer ti Z-Radio. When Z-Radio kat kunana piman nga iparas tayo man kunana piman. Apay kitino kwa. Paras tayo. So nagkanta kami, dati nag-guest matlangan ni Osborne Bisaya, pinaras mi nga, inarti-artian nga, kanta. Tapos, haan lang nga diya pinag-arti mi ti mabaling ipakita mi. Ure pi man di jay host mi, kani Alcido kot, nalangmot nga, kita nyo, dito ni isasaya, dati pa nag-perform na, no makalaglagip kayo, no maas-asi kayo, dati pasyente mi. Kat ijay kabilang bangin nga office agbuy-buya da gayam. Kat in may da
Imedakat, nay, ag itudak. Ag itudak, ag sponsorak, ag itudak iti pledge ko kada kita masakit nga ikon konsertan yo iti online. Kung nag-ito, ijay, right, ijay ko ako, ijay ka, damor nga na-inspire ni, na-inspire ni Alcido, hala, in-welcome nan. Sige, dagiti amin nga masakit tita nga agbuy-buya dito'y mabalin kayon nga isubmit iti nagan yung kairogi tayon. Gita yo, wen. So, So, ada tatari ay. Awin, iso, tika ko kala, sagala talaga lang nga sa gabasit. Kaslangay nga, maasimot lang siguro ni Apo. Diyos, apay nga, no, agan kanta kami, into no, ada mo ti matats, ijay, agbuy-buyang agpwesto, gayang piman. Oray sa And then, gabasit. Ada ti mapanana. nag-text nga dagos ijay, agan announce, ijay host mi. Kuna na, ay, ada ti nag-text, ada ka no ti 500 pesos tayo. Kuna na, di nag-text man ni Kapitan, ada ti itin naman nga 1,000, salamat. Kasjay nga, inga na nga noornong, iso nga, di, dola nga concert nga malum, nga nag-concert kami, ada kiti ti 8,000, nga noornong mi. Pan mi nangadagos ijay ko, ijay masakit mismo. At least nga, di kayo pa man problema sa venue. Wen. Yung kami pa nga problema. Ay, tapos sanay nataraki kaman Toastmaster. Nalataraki piman mo nga. Kay kasano. Ay, ni mo kaya minsan dati nga taga Canada. Oy, mga $50 ka lang ditaan. Kung na piman nga ikat ito na sige na gito. Ang sininaga na din ay Facebook ano kayo? Timok titueng. Timok Titueng. Yan, nagayag-buyag ng ganun yan. Search yun, Timok Titueng. Ijay Z-Radio. Z-Radio. Yan, iso de So affiliated mo lang ijay Z-Radio. Z-Radio. Ngam, outside kami, no malpas day program, mapan kami ijay sarili min ijay online. O yan, so han unay nga, han nga kanayon nga ijay radio. Ay, so, nataba ka wada ilan din radyo pa lang no? Awin ngay. Ngam, kasi entertainment mo ti ikukwami ijay radio. So at the same time mo lang basta entertain iso simot lang ti kas lang. So kahit nasawan ada ti program mo it is Z-Radio. When Tapos adamot lang ijay RPN. ada JRPN. Ginalagari mo ko yan. So nga ada ijay RPN. Ngam ijay RPN piman ijay dangdang ay iti tangatang program ko ijay konan piman ni manager nga sorry. Bawal nun ti politiko nga program. Malaksid nung adati mangi sponsor nga kadwayo. Kat kaya da jay airtime yung piman nga bayad sponsoran di kad ituloy lang dakdak kayo. When awan pa ki kwanti management. So for now, awanan jay program yes, for the meantime. For now awan pa jay programa kun ijay kunan piman ni manager nga after the election sa kanto may ituloy mo. Adi bakante din oras mo di. Bakante inalan sa ni bakante inalan da sa da Jovel, inalan ni I see. Andro. Ngam no kakadi extraandak ni Andro. Kasi hanmot nga dakos nga agayab dati guest. Tas lang nga guest. Kas lang guest ang ijayan. So yung program mo, ikaw na yung naging guest. Speaking of entertainment, so we are in the singing. So ijay pa nagkantakot. Singing service ay ka naman. Mostly concert for a cause. Ay magadi barbaro si compose mo si ada i-launch mo to ay album mo. Ada lagi jay Luto nga ko na da. Baro nga kinumkompose ko nga mostly ka jay padas ko nga rigrigat tibiyag iti panawon tayo iti kabinggitan. Duwa nga compose iti COVID song and then mga upat nga compose mo para iti farming. And talo maysa dati maysa nga concert para concert compose para dati travel panagtravel nga panaglawlaw nga anya pangitaw day jay struggle manan gayam when adayo madayo lugar na kat iso ito no adak mi man during my campaign iso dati ti ilawlawag ko kanya da
EJ nakikinumpok-kumpos nga kayat kun nga apan i-record kun ikanta. Nung mapagasatan ti tao ko nakpiman. DJ na kumpos nga DJ agbalinton nga program nga pagsaya atan mutlaang ti ili. Mai-program mutlaang daytoy nga bilang serbisyo wenno function ko nga may nga legislative in case. Yes. Kas jay mutlaang ya gayam. Dahito nasaya Kasabang isursurat mo, makikita mo. Uwin, makikita. So, talaga na tipusong ko DJ service na dahito. Kasi, ada di kas lang medyo nasakta nga ada kami ijay nagay. Ijay nagay atok Nagay atok. Atok, kut amut ada nga ti diretso nga sangat-sangat ijay. Sangat-sangat ala tapos nakapsot DJ kwa. Kay lugan ni talaga nga lugan lang iti ordinaryo nga farmer, ordinaryo nga musikero, may nga FX. Siyempre nakabuilo kami nga sumangsanga at tapos adan din sumarunong ngay nga ko mga masabat mi. Agkita kami ti paglisyan. Nabitin kami. Dandani kami nga maikanal. Kat iso DJ inaramid ko nga kanta. Numabalin ko kuna ada dagiti shoulder nayonan tayo man DJ shoulder iti kalsada one week man DJ usually kasi iso ti barangay roads lang dagiti nga masapol lang DJ lang sa Monterrico mga kalawan na lang basta in manay din duay pilit pabigsan pa kitarpat kat narigat adi karkaron agbagbagyo DJ win wag tutur adi kaasi kami DJ so aglisi kami awan ti paglisi isadsad kami hindi dinudurunan na ita so nga makita nga adi pinatnat kanila na yan lugan ti kandidato ni isa nga na isadsad DJ at lumabas na dagijay Montero, lumabas na dagijay Hilux, sumanungseng na dagijay Hilux ata anya nga piman ket kaya da piman. Ngam no dagijay pang-ordinary lang nga talaga da kami ti kaasimot lang kay DJ kalsada. So DJ ko natayo nga nung mapagasatan ti DJ ti mai-propose. For emergency kada dagijay klasen ti lugar nga dagijay kaisa kasapulan ti tanang kakita mo ti man ti nagadot ti shoulder na. Kita lang ni ada sumong sangal amo kung ti aglisi dito yan orayok na lang. Mabitin. Tamnan nga mabitin. Yan. Since entertainment pa lang. Any future movies na you're planning to manok nga movie na gito? I don't know. Siguro mapagasatan tayo kung saan na-inspire tayo lata agaramid tayo lata ijay. Ado ti istoryan ti igurot nga nagpipintas. Nga dapat nga irwar tayo. Adi may istorya. Wen, dapat ita dagiti. No, inte agris research kada gijay or inyang papanak jay Capitol, jay National, jay Library tayo ijay. Ado ti makita nga nagpipintas nga istorya ijay nga although istoryada idi nga nagmayat nga irwar tayo. Ta isugay ti nagtuudan ti maysa nga place. Apay nga pinanaganan dedi jay. Idikit kita kot ada nga ti istorya nga nagmayat. Uray bakan man feature length na movie nga balin mo tin short. Short. Ada ti may nga na-inspire ak idi napanak ijay Kapangan. Nakita ko na nga nakatakder ijay sangon ti munisipyo. Sino di si ijay statwa ni Dangwa sa din niya? Ni Badu Dangwa. Jay tapos ada ijay istorya na dito. Tapos pinasak di jay biography ba di pagtawag di jay pagka-istorya na. Ay, so nagmayat nga istoryan iti movie. Mayat nga ikapil iti movie. Yun, dagi jay nga kahit nga titulan iti The Love of Governor Dangwa in His People, The Love Story. Kasi nagano kaya tinagsak-sacrifice kaputi niya na? Because idi hantingon ti hapon ni Dangwa. Yeah. Well, where is Dangwa? Nangagkano diya hapon ijay nga kunan dijay agkirkirog ijay iti pinunag among di pinunag. Pinunag igorot sausage. Igorot sausage. Ada ti igorot sausage nga arami denda. Kunada kanu ijay baro. Ang kaman as danggo. Natural nga ijay pang ang kaman as danggo.
Kintot ka nung ay di, tinmak dugod siya, hapon ko, sana, dangwa! Danggo. Danggo, di magbaga, dangwa. No, danggo, onions, kung nadakit, kabgo, yung dagadagdagos. Pak, maltrato na itan. Who is dangwa? Sudah jay ti kaasi dagi jay panang gapo iti ayat na mutlang piman kanidang ba. Ano mo ngayon bagbaga? Amuna mo. Amo talaga. Amo dati pag na Aga. So nagmayad nga ikwa di iti movies. movie. Yan. Kan of course han lang nga struggle ni Dangwa. Struggle dagi jay parents tayo. Kan dagi jay guerrillas tayo. Guerrillas. Masagid dagi jay nga. I have one movie na kahit ko nga I hope na buyam. Anya ti comment mo jay The Tour. Thor. Ay sus kailangan buyam. I heard. Ano ka nga nabuya? Kala ko. Ano ka nga Yan. nabuya? Commentam to no ka. I see. The Tour title na. Yes. Masalusot ko lang. Apay nga The Tour. The Tour nga. The Tour. This podcast is brought to you by Millennial Tech. Millennial Tech kat ma-repair the printer, ma-install the CCTV, repair the cellular phone, computer, and other electrical appliances. For more information, mabali na ibisita nyo daida at Kubo Building, Proper Abatan, Bugyas, Benguet, or you can contact them through their cell phone numbers 0910-255-0382, or you can visit their Facebook page, Millennial Tech. Tour nga nagpa-share da. Ay, The Tour. The Tourist. When The Tourist. Han ko na nga napalpas di jay. Han ko nga napalpas di jay. in terms of cinematography, sino di maibagam? Because that is a first movie dati part nga in choreograph ko, di action, especially the Ay, fight scenes. si kagayam di jay. Dati part nga inaganak, dati when isatan being the foremost nga one of the pioneers of filmmaking. Sino di comment mo? Kumbaga. Siguro han mayat ng mabuyak nga usto. Wait, no, wait. Kasi buyak binoyak di jay nga ti ada jay kwa. Birbiro ko lang no apa nga jay istorya na dito nga doktor. Kuno lang han I didn't mind the way nga naarami di jay movie. Buyak to nga talaga, buyak to man nga It was talaga. directed by I think you know him, si Danilo Simbilla. Ni Danny. Iso na ti cinematography pa iwat lang iman, iso na ti Han nga ba di Tagalog di jay nga. iso di Tagalog. Iso di Tagalog ako na naikad kadwa iti Manila actors Wen. idi. Iso ti namamok di jay. nagprogrugyan da Kuyang Rolly Badando. No, yes. Tatan ada ijay probinsyano, meron pa ba? yeah, Ada pa lang ba probinsyano? Amo pa yan naman sa. Iso ti kwa. Also dagijay future movies nga kahit mo nga aramidan. Yes, dagijay kwa. Going back to But Yeah, sure. ibatin ko lang i-inspire ko lang tadi jay kaslakan nyayo ag movie agar arami kan iso ti passion naman nga agarami iti kakasoy. Ag sipota siguro talagang agarami tayo iti sarili tayo matun nga film fest dito Cordillera. actually Ma-recognize tayo dagi jay naglalaing ka nag-anos. it's not my passion per se. Kaya lang, production kasi lang gamin nga nakinbagi dyan ni Jomar nga sakpa. Yes, win. So, And then, iso na tinangingi rugi, naramid da, nagkataon din na adak mo't ijay, ay, baka kaya mo't, baka among magaramid ti kastoy ko na adatoy da manong Orbel nga hura, umay da swing, umay da analin, daliling, dagijay da. Ay, sige, padas tayo. So, tinmulungak lang. Tinmulungak lang, but then, mabalin siguro makaarami tayo, but then, di trabaho tayo maroon nga dahito nga ikot, bagay na ti oras mi.
ang kami nga makakwati extra. So Yun but nga. then when time permits, ada kami lahat Well, tumulong ka. No, at least ada mo tibasit nga know how to do it. Yes. Mabalin mo especially mabalin siguro jay fight choreography lang, iso lang Well, expertise tayo. well, Fight choreography, uy, nagwet, ako iso lang mo ti kwa stunts dagi jay siguro mabalin. Okay. Yun din na maybe after kung ano mo normal tong tilubong and we can talk about it. Well, Tatatakot nagrigat mo timor or nung. uy, narikat kami tata. Tanwaran kan kanan dahil na ano ka ya. No malpas ka na yung election yan baka man COVID kasi. Ano ba? Isa lang tipa ng kita tayo. Adatatay jay why did you run? So naibagamon nga after this service, inis istorya mga nagiging nga service mo kot kayat mamot nga ang gumato ti kasla nga grade na jay panag-service mo. Service. Well, But then, what can you bring ijay provincial capital? What can you bring in the province that other candidate cannot? Or din wadaon si ka man magasin o dumay kandidato. siyempre, of course, DJ paglaingan tayo ng peso. Di talent tayo. DJ talent tayo kat pagyamyamanan tayo nga inted ti apo kada tayo nga handang agpeso nga naited amin. Okay. Karkaro jay kapitol. Uh-uh. So, I think ipan ko dito nga talent ijay kapitol. Yes, singing. Kan talent development. Uh-huh. I will share mang-inspire So, talent development, when talent development. especially for the youth. Yes, especially for the youth. Numabalin, maikan iti sa magabasit nga pundo. Ta i-develop tayo. Ti, hamat kiti nga as in nga pure nga talent. Apay nga no, J sports. Ta, kanayo na di J eh. No, ada nga tinalain nga bumaksing. Sikat tayo ngayon. Yun. Tigla kay. Yun. Uy, dagi J, kasapulan di J. Kasapulan, nalaing nga umakting. Dagi J na isang sangayan nga talenton ti kuha nga nakitkitak nga pulos nga naukisan nga kunan ti English nga Indigenous talent. when nga dapat nga ipakita tayo itilubong ipakita tayong tatan agsipod tadag ito'y dado mga country no adati nakita da nga talented nga tattao da ipanda iti pangidevelop da i-develop da di jay tan once nga tinmakder di jay nga naging world nga pan iti world title dayaw-gayam ti ili Dayaw ti ili. Hindi puma Alright, so sponsor time. This podcast is sponsored by SciSpace Tech. SciSpace Tech apo ko tag-offer ti services like formatting, software installation, file recovery, printer resetting, kanda dumapay related to computer of course. And home service da po ti computer. So kung kayong makarwar, you can contact SciSpace Tech, CY Space Tech, through their Facebook page. Dahito'y SciSpace Tech apo kat available lang in the locality of Mankayan. pumapampi man ni example amay sa langan nga concrete example di na nagatan na pinadasan tayo ti nag-abroad. Yes. Nag-abroad. Adi ko ada di jay superior ko jay do this do that. Alatang udang alatang. Koryo ay may Pilipino. So you know Pacquiao kan? Yes, I know him very well. You know Pacquiao. You know Pacquiao is my idol. Come here, sit here. Hindi kwa ibagak awan in may tupay jay anti kabinggitan ni Pacquiao nakita miti kasana pingan nga nakilablaban kasay sino suportaran mi kun nakakasay ko ala ko na nakitin nga ay hanak mo ting ibabaon nga dagi jay ko respeto di jay nga han ko nga ginatang tayo magatang Because of the talent of our kababayan nga impromote tayo. So how much more? No magapo mo diti Cordillera. Igorot. Yung nga igorot. Ay doon napintas mo nga igorot ta. Kakajay. DJ man kat kaidayawan mo ti ilihan nga DJ. Isungahan nga DJ rumor nga kunan nga we are just wasting time o no effort no adati i-develop tayo. No.
Tati pagwakpay, idi ag champion pi man da kulayang man di tao no dagi jay champion te iti sports nga kasi santo alisto dagi jay politik nga pan magikat makipicture. Tatapay. So you will be focusing on the development of talent nga tumulong ti gobyerno kuma. Yes, that is one. Ang sipod ta, dahil di jay kunak nga, kasla na itod mo't di jay nga biyang kanyak. Ngahan kumot nga makita nga na itod, ijay da duma. Although, adati priority tayo tata. Ag-recover ang program tayo iti recovery tayo from the devastating COVID. Talaga nga nag-suffer tayo ijay COVID. Iso nga kailangan nga recover tayo at umuna nga talaga kita ijay kailyak nga farmers. Yes. Nga dito kong Lord man recover tama pas election na Pangasi. Pangasi. Boy lockdown kasi. If I say recovery ko na so improvement matlang ituloy digijay dati matlang nga nabaybayan. Iti gapo iti COVID. Speaking of farmer, sano nga ta nga makuha nyo dito uso tatata ito vegetable importation. Yes. Vegetable importation. Arajay ko nada nga panadapi man nga mga ramid tayo iti task force. Tapos dating nga talaga mang bantay, which is a good idea. Apay gabin nga dati agim import. Kaya na nga soon. Apay kurang tinatong tayo aya. Uy, hindi taman. Hindi naunahan. Apay kurang ayat tinatong tayo. Apay nagbabasit la unay mo't ayat tinatong tayo. Antayo ba nga kaya? Apay kiti nga nuti i-import sayo lang kiti nga apan gatangan kat digijay seedlings na. Seedlings digijay tapno padasan tayo nga imula dito eh. Ono digijay agriculture know-how da digijay ideas da. Apan tayo alaan digijay apay kiti nga hantayo nga aramidon dito eh. Digijay ati may import. Sa tingin mo, Jay view tatata, I am not aware eh. Apay awan nga tati aramidon ti provincial government tayo nga mang kontra dito eh. O Ito'y importation? I don't know. Idi numalagip tayo dati kat naibangon bin rin more dati nga problema pi man matkiti. Mga nabayagan dati pi man. When pi man dati importation nga kwangam. Haan lang siguro nga naasikaso unay. Han unay nga natututukan agsipod ta dahito gamin panag-import dakat no agkurang nga talaga ti kasapulan tayo iti demand agdemand tayo kat masubraan di jay price. Tadi kat awan gamin mat unay ti control iti pricing. When isong ano na sobraan ngin mato di jay presyo ay awan anay ada gi jay negosyante kat mapilitan na nga import. So your view ngay kat importation tinatang kat mabalin ay mapigilan or it can be stopped through agricultural modernization. Yes, true. Ma-modernize the way of farming. Ma-elevate. Ti style tayo nga agmula tapno siyempre maging competent kumadagiti farmers tayo. Although amukmat nga naglalaing datata. Nga siguro we need to work more. Work more and be organized gamin. Nung aming hanahan ko mga di unahan. Uy, di makaalas na nga show. Iso nga di dyan, nung makita nga naging prosper ko madagi dyan patayo, di sistema tayo iti agrikultura. Kaya nga tanga makita mo nga baka patayo kat maiwasan tayo dahita importation. I-compare mo ti Japan. Agricultural country mo lang. Apay nga nga kaslamay nga mas progressive ng datayo nga taking into consideration na mas marami tayong resources. Yes. Apay nga nga kasyay. Ada ija Japan ti
kaya piman ti may nga kadwa tayo nga kandidato nga i-share ditoy. Nga mabalin mo siguro nga maaramid. Nagana mo na siya kandidato to. Ay, nagana ko ni Sir Jimry Dunggis ijay Kapangan. Nga nagyan ija Japan iti more than 20 years. Kuna na nga. Ibagbagam sindong nga kasapulan ko iti storage para iti nateng. Tapno haan nga basta-basta mabulok. Kat nagbalin nga waste wind o basura. Ijay Japan, wala na. Among kat adamot lang ti storage di ijay. Ngam talaga nga advance di storage di ijay. Tadi di storage layam, maikaot. Maitanol. Uwin. Maitanol. Kompleto maamin nga kagamitan ijay nga na-freezer ijay unag. Kat mabalin nga maipunak ti truck nga natong ijay. Kat di jay pa yung maikabil di ijay. Imagine, urayan da di jay nga sumagpot iti rainy season saran to apan alang nga kankanon. Nga i-distribute. So talaga nga kailangan ti assistance si government. Lukas na nga kadakal. Iso na jay ko na ka, akay kami nga aranti nga garamid ko na kunapin man dagi ti dadong mga awan ko ti kas lang mapanunot no kas ano day ta storage. Ta damat sa ito'y wangal. Intry dan sa storage da. Nga mapay kas lang mo nga go work. Kaslan mo lang ag-work. Tay din maintenance na. Di anak lang man amo no kasano ay man ila-launch di government si project niya. No usually samot punduan da din ay panaka i-put up na. Din maintenance dan to sila niya di kamon mabaybayan din sustainability na di maga. May put up this project tapno ay pictuream sa way ang kapan pa picturean ng sustainability usually mabaybayan. Yung mga ganun. Iso nga jay ko natin sa di ibagbagan isi-sharing piman dito Sir Jimry nga pang consular ijay Kapangan. Nga itanol. Baka better piman di jay ta sikaman mo jay may kaut ijay nga awan lata ti losutan mo ti tapos at least ma-preserve. Ma-preserve nga talaga. Bareng. No, dati barang no board member ka ang na i-propose mo. Ikan dati budget. Meron apay nga dahito la sinamsaminto nga inalaladan nga nagrik-lik muling mo tibingkit ket na aramid. Adi jay lang mo stories tayo tihan na ya. What is your vision for the province of Benguet? Vision mo. Dati kat han ko piman nga sarili daytoy han ko nga sarili ang nagtutulagan mi lang piman daytoy as a group. As a group, yeah. Dati ti dapat nga vision tayo kunan piman ni Apo Governor candidate Namoro. Elevate Benguet. Agsipud ta no panggap iti amin nga program nga na i-file ditoy kapitol ko oral lang nga tambak nga han nga ikanti atensyon. Apay nga ikanti atensyon maikadwa ay umuna baka awan pondo nga talaga. Maikadwa priority. Agpili kami lang iti priority. Ito ba si pondo eh? When may ipa-prioritize. Intunukan sangpet ti COVID yayon. Nagijay na i-realign di jay pundo kanon nga napan awan man suhan man nga kwa iso nga hopefully nga awan ko mati mangyari man nga di jay nga didigra nga mapasamak tapno maitultuloy di jay plano tayo nga mang-elevate iti Benguet agsipod ta compare kada gid dadto mga peso nga probinsya kung mapapil iti Benguet. When it comes to farming agriculture. Yeah. Paano kapag lahat kayo pumasok sa Capitol, paano nyo niya tikas lang arugyan yung project to elevate? Umuna di jay ni ibagak tatay nga recovery
DJ ngay recovery program for pa the nga talaga recovery masapong program nga for matamin. farmers. So, DJ elevate binggit nga in program ti grupo mi. It is for a 2 term. I mean 9 years or either 9 years or 3 when nga mai-implement tayo. When iso nga DJ immediate pa lang agpeso. Sorry to say kailangan talagang agsakripisyo tayo. Usually ti labas ti government ko ado ti plano, basi ti pondo. Yes. Yeah. So you have to prioritize. When You have to Karkaro pa prioritize. tatangay nga agri-recover tayo. I-priority mi ti farmers nga tulungan. Farmers, yeah. Tapno digijay ada ko mati sufficient nga production Farmers kasama na doon yung kanandi kuan ni Apo Mayor Jaman kayan nga roads When? are the gateways to When? progress. because of transportation talagang kailangan ti farmers ti transportation. Things that needs changes in the provincial leadership. What do you think? Change of Changes na or ano anya dagi da di pa nang ilam nga ikat kailangan ay ma-improve sin leadership di provincial capital. siguro di mailak ay kailangan ay talaga ay i-improve tako sin leaders tako. Capitol. It is between the capital kan dagijay farmers, capital kan dagijay workers. Kasan ba dagijay capital. Ta simply ijay capital ko iso mo ti mga implement format dagijay. Iso ti mga program iti pondo iso ti mga dapat Sila din ma-improve. i-improve tayo. Ano ti kasta nga mangi term? Ada ti kahit kung ibaga. Corruption man. Okay. Yes. Dahil ti talaga kahit nga tumtumbo kung di dyan. Intayo ijay ta. Din sikwat lo. Apay dakkel ay di masiksikwat. Oy. No, damdamagon tayo sa pabingsan ko. Iso nga kunan piman dati may sang kandidato ti para governor. No siya ka. Ta nakita ko na nakita dito yung Capitol. Ikatan tayo gamin unay dito is OP. Kaya nakita 40%. Tada nga talaga ti korupsyon ng mga didigrada itang kuan iti korupsyon. Example tayo lang. No DJ 1 million nga project man nga talaga kat ti may trabaho lang either 250,000 lang ti trabaho. Uwin. Agsiputan na gaduti. Oh my God. Machap-chap, yes. Handa nga 50%. Talaga nga dakdakal pa'y ti may ikat. Ti pagdaksana pa di jay. Ti pagdaksana pa di jay. Mapan ijay kay applyan na sub standard ba na. Allegedly. Uwin. Allegedly. Kaya nga suon nga di jay na simento. Napintas nga paso. Na simento. Mayat ti pa na kay simento na. No, bay? Malpas lang ti triskot. Agbakbak na. Teta tikit-kitaan tayo nga han ko nga kaya nga maadati mai-blame ijay. Ngam dijay tikit-kitaan tayo nga ising patayo ijay Capitol. Kita matain babagam dito. Babagam dito ikat narigatan. Baka nanda kayong tuti adda ijay. Baka istoki times 2. Iso nga dati tikonak. Iso nga dati when it comes really to corruption. Corruption starts in the election. Iso nga, no siya, haan ko nga ilako ti botos.
Tano once nga ginatang da, bawiin da. Di agalak ti Daitan ti rugi. dati agalak ti contractors nga sponsors mo. When sponsors mo. Nga intunukan, kung iso naman ti mantanggal, ti tengad. Sakti nang ito, no, awan Businessmen. Business. How is that? How is that? Iso nga, data, nangrugi pa lang data iti election. Iso nga, no, datayo nga tatao kat we want really change. Ag-change tayo matlang iti views tayo when it comes to helping or kwa iti panagbubutos. Ikasta tayo nga agbutos iti kaya tayo nga leaders. Masapol nga di jay matlang ti baliwan tayo datayo mismo nga agbotos. No, dati inted da awatem mo sa balibutos mo. Aho, bakit Kasi gamot ka na. Ngom numabalin. No adaki di ited da. Haan mo na langan nga awatan. Agsinger da. Agsinger da. At least han mga awatan ng tapno awan ti konsensya iti map. Dati ko somewhere iti Northern Benguet. Kunak lang na. Northern Benguet. Di mapan pi man di inawis di kapitan di kandidato solo na. Pinagtigar na di office kita mi. Awan ti plato mi nga. Awan ti gambang mi di paglutuan mi. Awan ti electric fan mi di. Awan ti makinirya mi di. Ay mabalin nga ako. Ay no problem. Basta amoy yumutan nga kandidato ti tao. Hindi nalpas. Hala, naabak. Naabak ko, tinaabakan na pailangan ko. Ijay nga part. Kasati makikita na lang nang ibutos kanya na ko. Diya lang nagtagaw ijay. Handa mo kaya mga timaningin kampanya siguro. Uno na ijay. Nga grupo dalaang. Nga asosasyon. As in, grupo dalang nga nakadengag. Hala, napan ijay Regio, WT. Nainaba ka po kapitan. Ilan nyo adito, susto nyo banga? Susto nyo aman kapkapisintasa sa indawat ko. Yung nainaba ka. Nainaba ka kung susto. Man adawag ako na tayo. Kasla dati sumpapay nga nayo na. Adar pa yung baga na nga. Ilan nyo sa susto nyo. Saan mo ikilkilod yung malaglag? Nung makakakdang din ta sa malaglag yung sakal. Iso nga narigat. Narigat nga talaga ti kastoy. So, ang prinsipyo nyo is tumaray kayo, ibagam no sino'y planom, and then awan mo siya kasi nga. In fairness, ibutos tak aksipot ta nangagyo di jay inbaga kada kayo nga kayak. Takderak dagi jay narigat mo na promise ta itihan nga kaya narigat mo. Dagi jay in surat dita politos tayo. Although in general terms lang dagi jay nga marami din tayo ti kabaulan tayo tapno matungpal tayo amin dagi jay. Sino di opinion mo sin ay or sino di stand you sin ay ano ka autonomy or wow. Let's talk about autonomy. What can you say about that? Autonomy, although kasla medyo matabtabunan di jay, the same principle di jay, ijay federalism na ilaksakan datata. Ayaw manamang question. Maging, yun, ada kami iti federalism di jay, ada ti partimi. Nga maging independente tayo, nga ito'y binggit, nga mang-improve iti status. Datay ko di Benguet people will run Benguet. Yes. Kat adapi man ijay pag-alagadan ijay wino ijay linteng ani ijay ngano anya man tinagbanugan tayo ag subli tidakdakkel kada tayo. So that is dinamusan lang dijay nga kai papanan na. Amin dagijay disiplina tayo, kultura tayo, mabalin nga i-maintain tayo para kada tayo. Han nga para ijay outside. So iso dahil tati
when it comes to autonomous, kung kunam ko, isumot lang sa DJ. Almost Yan, parehas, halos parehas. Isay-sayang ka ti autonomous idi. Ngam, ada ti problema. Autonomous ba or federalismo nga haan nga pinggit laeng? Sa federalismo kot kasla nga entire pa eh. Baka entire Cordillera mo lang data niya. Oo. Ada pa DJ, baka ada masali nga probinsya IJ Pangasinan. Ang mabali. I don't know. No Luzon na state kasi or no Dahil tati rumaran ti problema. Bakit? Dahil tati rumaran ti problema. Ta idi irang ulongalong ni Dominguez. Idi. Dahil di Dominguez iti organic act nga kunkunada idi. Nga datayo kot ma-autonomous dito yung region. Kunan ni Dangwa. Ani apo Dangwa. No, why nga amok na kita agsipon ta and every kampanya ni Dangwa. Ada ka. And Shakti campaign Sikatisingan. advance partida. Iso nga dengdengek amin na kita. Iso no when it comes to political strategies ay na-expose ata siyempre napayaga. Years. So kunan ni Dangwa kunan nga. Nagmayat ni Jayta. Agasam nagmamayat pondon to pa ikot masarili tayo. Yes. Antar nga ada kita ang angkatan da Jelipanto ko tahanan nga diri sa Manila do di ka well Upan kanya tayo pa. gasam nung kunana nga it's not yet this time in my time kunana For the reason. for the reason ngano agpili tayo iti mangidaolo kinya tayo Governor to region niya. nga regional baka matambakan ako. Siyempre, politika pa lang niya. So, because of political ambitions. Political ambition which is, nakaitid man iti good, iti ideas kada kami nga nagdengag. Kunana. Oso pa lang kinya tayo ti, ano yung pangitaw, di grupo-grupo, kamas lang sikta-sikta. Tribe pa lang. Yes, true. Tribe. Regionalism. Regionalism. Baka di dyan napipigsa lang nga tribe. Di mabalin. Amang tungol. So that is the danger. Yeah, that is the danger. This time, ngam amok nga later on, baka maawan to. Kunana piman niya. Do, de kunani ko, Robin Padilla nga, ikot numadmadi akot. Numadmadi iso na nga ikot. Adi sukatan. This podcast is sponsored by Monoflore's Egg Poultry. So Monoflore's Egg Poultry sells fresh eggs, and they are available in the locality of Mankayan. Of course, you can check them out by checking their Facebook page, Monoflore's Egg Poultry. Check them out right now. Ayan tan ka din. Okay. Autonomy niya. Autonomy. So, ada nga agpaisoti ko, dati drawback na, especially no mainayon tayo kada gijada, inanayon tayo kada gijada provinces. Nga medyo mainit. True. Iso nga jay kunan ni Dangwa, kunan piman ni Dangwa. Ituloy ko lang nga ito, yung palpasa kunan nga. Amo yo, siyempre, no kana nga itakderan tayo dahil takot, agpili tayo to ipisel tayo, mabalin siguro, agkampanya akti to eh. Oh my mo tagi jay other provinces nga kampanya dito ikot they are very welcome. Yung ti danger baka no siya ti mapan ijay bunto ko no ijay abrang nga pa nagkampanya kun baka kaitabon dan sa kunana so diay nakaala kami iti ko it's not yet time kung namin somewhere 1998 dati plebiscite when in 1998 yes ti ko akmat ijay if amin siguro nga system dati my opinion amin nga system dati pros and cons na okay. If we are going to weigh in yes the consequences and the pros kasi lang amin nga system ada nga jay kunada nga amin nga ramidem dati give and take na din. If you want something, there's something that you will sacrifice. Maybe that's one of the thing that we are going to sacrifice, but then di kong kuna nga jay pagmayatan ba din panmayatan na bakit mas dakdakkel di may dot nandat ako sin region tako. Jay nga ron. I would believe so. Nga talaga nga dakkel mo ti maitid na jay region tayo.
tapno ka i-kwakti may saa. Dahiti kat nang nangakamot lang nga ideyan tila duma. Kunada ka nung gamin ka nung of course, binggit kat iso ti medyo sentro. Apay, kan sentro kan medyo iso ti progressive. Kasla kasi Yeah. I don't know. I don't know. By the looks of it. Compared to the other provinces, nakadwa tayo. Maybe, yan. So nga kunada nga, kunanda ita nang ibaga iti idea na baka isong mo tayo tingin, iti agbalin nga milking Paggatasan da. gatasan. How is that? Isuti kas lang, isuntuti kas lang nga maisimpa. When? Kanya nga I'm very pro with this. When? Ure siya. Talaga nga, Kahit ko. we can govern ourselves. At the same time, makita tayo no anya ti kasapulan tayo da tayo mitlang mismo ti mga address. Yes. Di kung kuna tayo di nga numadmadi ti leadership. That's 3 years we can change immediately after 3 years. Ganun. Though parehas parehas ijay federalism, pero yung gusto kong mag-stand out yung yung Cordillera Autonomous Region. Baka federal government ti mangyari, baka kay divide nga Northern Luzon, di kadwa tayo Region 1, Region 2. DJ Gorot. DIT ko. Actually, adati nakita ko nga division na DJ. Kat nakita ka tibing kikot na inayin ti Pangasinan. Ay, so kasla nga Iti may sanga federal estate. Iso nga, niya may kunak man no agreement ti Cordillera as one estate. Iwan kasi kuma. Kasi kuma. Kasi Ngam hindi nakita ka jay konti arami ida-draft da. Adati Pangasinan at ila union nga nasagit ti binggit. Adi pa kasama towards north latan. Awin. Basta bagi tayo na Wow. north. Iso ko ka. Ni apay nga kunak jay agi say-sayang kat nga DJ agi lalan. Apay nga kasi kat isumot gamin ti na imapa nga ako. Atati kaya tayo kumakot. Hindi tayo nga igurot matlaeng. Ngayon kuma. Kunak na dyan, maisimpan to dito. Kuna na ya. Maisimpa nga, talaga nga kahit kung stand out dito, takas lang nga, we can be comparable to jay autonomous region of Muslim Mindanao. Okay. Nga kasi kuma. Nga uray no ma-subdivide mo lang jay through jay federal government. Agree lang ta jay kuha nga jay autonomous region ta di culture or which is comparable to us. We have different cultures. We have a unique culture which is not the same to the culture of lowlands. Nga isumatyal alagaan tayo. Kasla kasi kumati ko. Kasi ti-stand ko ya. Apan na dito ko nga dito eh. Matanong kita dito sa Bicol leadership. Ano yung opinion mo dito eh? Anak ko na yan ko na ini-involve ti kwak dita Bicol. Although nabasbasa tayo lagi jay problema. Para kanya kamay sa I still go with the Bicol leadership DJ dati. Current. When DJ dati DJ kahit mo sa DJ sapay kumata dati matlang nga igoro ti mangi-manage. Kwa agi stay nga dati ti mang control. Iti igoro mo lang sa di ay. Kahit yung siguro masawon taga-Benguet. Kahit yung taga-Benguet ti mangi-manage. When kasi kuma. Kas jay taada di nang tayo nga baka privatization ba? Maybe. Malin siguro. Anya ba di nilablaban na giti both the other side? Not so aware, pero gusto ko lang tanungin sa'yo kung baka may klarong kasi no agtultuloy dito baka hearing daman na ni Jay. Baka dakan to ni Jay Capitol nag-hearing dito. Nga ti kahit ko bilang may sanga umilimot lang dito kabinggitan. Kahit ko latang ituloy di Jay dati. Siguro ada lang siguro dagijay palso ijay dagijay ko nga masapol lang nga ma-improve tayo. Na politika eh. Instead nga bakit nang ganun na nakita rin sa nadakkel ti kwarta na. When Gordy kasi kung kunada nga baka pinasok ti businessman kung kunada iso nga awan kunak mayat lang ni i-maintain na ito ijay dati ko man mabalbal. Why fix what is not broken? Yes.
Exactly. I-fix tayo na lang na ijay makita tayo ijay nga palso. O may dakot ko na nga apay. It's working mo, tibinay ko. Yes, nag-work. Hindi tayo. Inga natatakot ko. This podcast is brought to you by Carltech Repairs. Carltech Repair kat na repairs si cellphone, tablet, kan laptop. Mapa software man ti problema na data or hardware, kayang-kayan ti Carltech Repairs. Carltech Repair kat masarakan ni J stall number 113, second floor of Old Public Market, KM5 La Trinidad, Benguet, or you can contact them at 0910-702-1930 or in their telephone number 074-424-0701. That is Carltech Repairs. Daytoy. What is your opinion ijay tata adati itoy Benguet adati agtartaray nga han nga taga Benguet nga agtaray nga congressman. Ako ko mga damagan ta nakita ko dyan lugan mo ngayon. Nakasurat mo sila iso nga damaga ko tadi. Ayaw baka ko nadagiti nga I am campaigning against any party. Yeah. Well, I'm just asking for your opinion. Ulitin taman jay question. Sino di opinion mo ay jay linya gamin nga ikat ti Benguet dapat taga Benguet lang. Kas jay ikat ay umanamong kas di ay kalidaw no mabalin ba ay tumagtag abo ay umalis na di ba kung taga Benguet ay lay doon na man serbisyo sa umilin di Benguet. Ngam anyang ay piman jay question mo da piman mat nga kunana man nga naging Benguet mo ten na adaptar naging legal mo ten. Asini So DJ ko nada nga jay taga Benguet lang baka sung bata na day takot kunana nga taga Benguet man katalaga mo lang baka kunana. Ti kwak lang kanyak ni jay han ko na nga question na ran di jay ngam ti i kwak lang. Idadawag mo. Ti ada dito kuang riknak kapanunutak. Han ko mga iturayan ti negosyante. Di businesses. Makit kita tayo nagiji kwa. No talaga nga gobyerno data, gobyerno lang ko mga. Nga ahan nga makita ti trend na. Di jay leadership ti maysa nga agas aspire. Nga no intuntok at dumakal nag networks nan nga big businesses. Okay. Adati magkikita tayo gamin nga kasi numabalinhan ko ma. Agtaray ditoy, agtaray ti maysa nga kuan nga official ditoy bilang elders nga mangmintinar iti pagsayaatan ti Benguet. Nga han nga rin pagkakitaan ko ma. Di ti kasla gamin nga magkikita. Ay say kaman di ka man mailila kaman pinagkakakitaan kitaan na din probinsya. Yes. Kasla dyan saanan. Agsipod ada adu siguro piman po na kwarta na kan he has all the means nga mangala ka dagiti kapi man ta naglaing met kun ada alis to met piman no panggapiti kun ada nga maiyawid nga mai kabil iti probinsya tayo. Ngam kasla nga lumablabas nga business mo lang di jay. Ang business nga adalatahan nga makitaan nga may katlata di jay cuts. You're talking about SOP again? When SOP which is maialan na iti linting mo lang abi man. Bilang kunana mo lang ala. Bilang may isa nga agtorturay adati karbengak iti daytoy. Adati karbengak iti daytoy. Ta nailista dayta inaikabil dayta iti paglintegan. Kunana kunada ngam makit-kita mi nga medyo kasla maabuso nga lumablabos di jay maala kasla kat naging turns out nga business. Ay. DJ. Hanggang ijayak laeng. Okay. DJ lang tiyan ko nga kwa. But then when it ngam no comes pag to citizenship na awan mo ti man ti question DJ ta legal mo ti. Aday so nanti. Inapproval mo ti Comelec nga agdaray dito. Ngawen piman. So but then ijay ko
Ijay suportaram nga pa. Sino di ka man views mo. Si ay before that. Damagak lang. Apay ada kami jay bagada nga. Pipiapay na. Ta inmalis na kat ada rin na amag na itagos. Yung pasok man. Ayun. Yeah. Apay sinay napalpalabas experience you as an elder. Sinapalpalabas apay magangatay man di na amag din ay napalpalabas ay opisyal. Kata. Ada ngam haan da nga na ito ti kaslang nga pa nakasatisfied ti usto ti tao adi ti na-satisfied constituent din. da when handa uni na satisfied ta idiin may di Jenny sublat nga either ko natin nga ni caretaker ada ti panakapnak nga naipakita na gamin Napnot yeah, kaslang uy di bigla mo tin nga nakita tapos speaking of fans ko ayo dadakol agsiputa ada iso na itituray mo lang ijay o igaman na nga committee. Iso nga na itid piman ti kasay. Which is han nga inigaman mo piman DJ dati idi. Dagi na palpalabas. Win na palpalabas siguro inigaman da piman DJ na arabi damet. Although ni anya ka DJ igam dati kusalan mo lang idi. So ang nga pa ano niya ti committee nga gam na wen ada tinigaman. Ada in chairman na ba din nga? Wen ada in chair na nga kwa nga kwamot lang iti pundo idi. Iso nga dadakol tiniiyawin na mot lang idi. Ngam idi umay man daytoy dakal man agsipud ta DJ pwesto nga inigaman na talaga nga appropriation kano DJ nga iso na ti mangyap appropriate kada DJ pundo. Kat amo na nga i-direct DJ daduma DJ Binget. Nga han nga kwa kasjaya. So nga platforms di dagi dua ba tiktok try je. Sino upat da. I won't gayam, yes. Actually maki-istorya ako kumanjay may isang message ka tanmot nga ay iso makisaop ni Apo Terson. Message siya. No kayat ni Apo attorney Paran or di Kadwayo. Terson attorney Palangdan. Mabalin na tama. Tag-istorya tayo. Win man nga paiso. Ngam kada gajada ko nya ti platform ni Apo takadwa mo te. Istorya man. Sino yung platform na Apo Nomid Congress? Aha. Ada dagi platform na nakakabil ijay kwa. Kasi gamin kasi nga kandidato gamin nga tao kandidato kami amin nakafocus kami iti bawat platform nga sarili mi kanyayo nya han ko nga I'm sorry to singahan ko nga napansin una iti kwanti platform na agsipod ta DJ kabuuan ti panagkumpanya na gamin masapang ididiretso tayo magpasok. Kabuon ti panagkumpanya kat mabingay. Mabingay iti kunada nga kaaatakin na ijay bangir. Isong hana o tuloy mabanggit dagi ijay platform na nga nagmamayat. Isong nga ti suggest mi kinyana, oray bawasan na dijay panang talantan na. Ijay kasasaad ti bangir. Either ito nakidi iti manginbyang. Ti iso na ti agsao. Ngahan nga, either ngahan nga kandidato. Ta DJ concentrate na, DJ platform na. Ta iso iti matabtabunan sa totoo lang. Gapo ta siguro pa man DJ platform gamin ko DJ matlaang pag-inbagan tayo nga maulit-ulit. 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 Hanong nga kasapulan nga ibaga. Hindi ay kaslahan nga kasapulan nga ibaga. Uno, mabalpay nga kada kami nga board kung dain bagamin. Hindi man. Iso nga, ifokusan na kitin, DJ, talantanan na DJ kwa DJ Bangir. Nga, no makita mi, ada ti dua ti mangmangyarin nga panakaawat da. Ti daduma kunadan nga talaga nga mangbatbato. Ti iso nga kasi nga mangbatbato ti labas na kit din mas asyan da ije batbaton.
Kasi So nga baka barsak ibarsak daw jay butos daw jay mabatbato. DJ ti danger na DJ no kasi nga DJ bato nga bato. DJ may kadwa nga kunak nga data iso ada mo DJ punto na piman ko na da. Ibato na DJ. Ngam amote-moten ti goro talaga nga no makita da nga medyo kokom jay bangir kat DJ kanate baka ibato da mo ten DJ tulong da kintikin niya na. I see. So, well, anyway, wadasin ipugaw ay manpili. Okay, wadasin ipugaw. Wadasin na kayo ipugaw talaga. Wadasin ipugaw, no sinudi lay dun dapat. No sinudi pinili, hindi ka aduan. Di ka siya mga respeto. Awan unay gaminti tinaktak darak nga partido sa totoo lang. Bagsak nimot lang iti kandidato. I mean, independent. Itata, bilang independent, uno, bilang may nga kandidato, uno, bilang may nga naki-party, iti may nga party, damot nga talaga ti kabi-kabil medyo nga party. Dito itihan ko naranasan. Ti makatanggap iti kampinpan. Anya dayjay kampinpan nga ibagbagada ya. An aya nga dagijay ited wenno responsibilidad ti akin nga to nga bundag ti partido. Apay nga awan. Da kami latati ag struggle iti sagabasit nga 5 nga apan mi dawatan kada iti sponsors mi. Iso ano nga minsan ko nadapi man kanisin awaan ni sindong ada takot hanap ay amungag ilibre. Ni sindong ada takot imot nga kandidato. Ay, ti kunak no inyong dalang di ko na nga in promise that actually we heard a promise nga ada nga talaga ti ito da bilang kampinpan. Awan nga sinmang sangpot. No ada nga talaga ti ito da DJ ay kat ura sige man takan-kanan ta ko. Apay upanak nga upay sa idudulin DJ ko talaga nga pangkampanya. Wala takanan tayo. Ngam no DJ ited pi man ti sponsors mi nga pagkrudo mi alangan nga persayin mi pala nga apan lang aramidon iti kakasjay. Like what you said, ang corruption nag-start ti panagkakampanya. Ayan. Kat it's good. Nga dagijay sponsors ko talaga nga volunteer dala. When apay kadi nga nagasa tayo nga dati sponsor tayo sa nga makasurvive tayo iti sa gawasit. Agsiputan dati tayo nga sponsor DJ uray pay awan idi election. Okay. When isu na dagijay tumultulong na dati concern for cosmate. So damot lang So tumultulong tata. Amom dagitadan. Dati nga mamo. Amomon. When Awan ti barbaro nga kontraktor nga dakkel. awan. Hanak nga di mo dapat iti kakasgay. Although dengdengak ti daduma karakaro kano pi mano magipgipit ta. Medyo desperado tan I need to win kun nang kasi talaga mapan iti kasgay. Ngam so far pagyamyamanan iti apo awan pa iti offer uno awan pa iti nangikas-kasgayan da. Siguro ti ammo da pi man akon ay pangalala na nga iti bayan na data uno anya nga inam mo na nga data nga mangyaramin iti na sayat iti nga pagsayatan tayo baka kunaday so tika kasi ti apo ada dagiti volunteers nga isu dati mangit iti sa gawasit tapno lang makasurot-surot tayo iti kampanya. I see. Dagiti sponsors ko talaga enlist ko. Ta mainaganan dagito after the election nga pagyamanan. Win or lose. Yes. If nukas pangarigan lang baka mga bakay let's just say hypothetical kat hang kayo nga nakaruar anya ti next nga plano ni Apo Sindong nga makaruar. Siguro ti plano tayo no kas pangarigan hante nga nakaruar at i-devote tayo ti trabaho tayo para iti pamilya tayo. Ti ko na no dahito yun concert for a cause nga intay ilong-lungalong although bakan ko maiwasan adak man iti turay kun uno awan umayab day ti iso day tati ko malaksid laang no talagang hantoy nga kaya ta datoy mo iti seniors a few months
more. Few months from now. Sumagpata ko iti kina senyor. Congratulations! Graduate ka na. Iso nga, dahil iti may ibaga tayo dita, i-devote tayo, sumango iti pamilya, kan no adan ti basit nga maibangon tayo nga sarili tayo ijay nga pag livelihood tayo, Okay. iti pamilya tayo, iso data ti pangidivotan tayo iti oras tayo. Kan last na Kristyanuan nga panagbiag. Ay man, pastor kayo. Ano? Oh, siguro saan? Siguro sa han mat ngam mapantayo mat lang iti kasla dati nararamid tayo nga mapantayo iti concert charity kakasjay ngam we have to be stand as leader in inspiration of the young generation. Mas lalo tatan nga time na ti kunada nga ada ti kunada nga end times. Ada kajay. Ada ti kunada nga umayon ti ada kanyak may maniyay. Umayon ti ukom. Umayon ti ukom. Umayon ti agsasaruno ti didigrade. Diya ti medyo may sanga ko. Nga makikita tayo. Okay. Dagiti climate change ket ti mangituntun damot ket agumers. So I have to inspire. But We are have you to going say to... awake kadagiti amin nga kailyan tayo tapno keep on praying. Yeah. Are you going to run again just in case? Just in case. At this moment pa kung masungbatan data. Siguro mabalin ng iti sa baling nga posisyon. Presidente? Nobody can tell, who knows? Yes, exactly. Yes. That Panaklan niya. it is about it is all about timing ako na. When matkiti, man. And parting message kada gid dengdengag ka nagbuy-buya. Okay, unang-una sa pagyamanak ni brother ko. May iso ti host tata ni Sir Clyde. Yes, sakpa. Win. Sir Clyde Sakpa. Iso dati ti may sa kadagiti lumatlataken nga anya ti pangitawag na jay vlogger ba rin jay pangitawag? I don't call it blog, I call it podcast. Ay, podcast. So dahito ito ti may sa kadagiti makikilaro natin nga podcast. Tapno intay subaybayan dagiti anyaman nga idandanon kada tayo nga naduma nga pandirigan kay istoryaan nga nagapugapo mo lang iti daduma-duma nga nasa saririt nga tattao. So I would like to say thank you very much for inviting me. Kat may ikadwa kat of course my dawat kada kayo kasla kasayan. Kiusap kada kayo. Ano mabarin ikanyo dayti taon na numo nga kapsat yu iti tsansa. Yeah. Kat namnamaan yu kakapsat nga no ada tayo tayo ijay kat serbisyo nga talaga nga si puposo ti intay aramiden ijay. Okay, maikatlo nga inaka mabalin nga apan isarita kada kayo kat iso dayti panaganan tayo. Aganan tayo. Baka also jay ko na ni Apo Clyde Sakpa nga ag-COVID to manon. So we really need to be ready. And then equip ourselves with prayer. Amen. Karalag tayo ta isulaang di jay ti pakaibagaan nga mamati ti maysa nga tao iti Dios no agkarkararang. No adati hotline na iti namarswa isu di at dagiti namatin tapno intono sumangpet tento nga oras tayon di kad adala ta iso na ije nga makian ada kada tayo salamat laon ay